Sorry, 75th meeting of the General Assembly. So Eswatini is in that senior leadership position. And when the report is presented, I'm sure if His Majesty will be the one at that table, he will be looking at what are the views coming from my country. And this is the reason we're here. We want to make sure that that report also represents him as well, so that he is proud to be among the leaders of the world and are discussing this report. And he says, actually, yes, in Eswatini, we have made a contribution to the problems of the world. So this is why we're here, to get your views. So we are going to encourage you to be free, be frank, be as candid as you can. I'm not sure there is a secret service around here, but we want you to speak your mind. We want you to speak constructive things, and we want you to think global. You can make reference to Eswatini, that's not an issue, because we deal with local solutions as well. But we want you to think about things that the head of state can actually say, I think as a world we should do this, not just as a country. I want us to think big. So before we start, I saw Umphatsi wa ENYC by the door. I hope he's here. So we'll start with the official welcoming remarks from him. And immediately after that, Make Piwa will lead us in the discussion on UN 75. And myself and Umguni will be assisting her as we do that. We are quite a big group. We'll just try and make sure that everybody gets a chance to speak. There's quite a lot of discussion topics, so I don't think anybody will be left out. Okay. So I will, at this juncture, ENYC CEO was here, but he's managing a situation in the office. So he has asked that we proceed. Mr. Simelane would give a few remarks on his behalf. Thank you. Good afternoon, evening, morning. Nguphi kepha? Kusekuseni. Sanivusela bekunene. You don't seem to be alive. Sanivusela bekunene. Ni youth noma seningangami? You don't seem to be, you don't, you're not behaving like young people. Sanivusela bekunene. Yeah, I'm taking care of a certain situation at the office, so he has tasked me to just share a few words of welcome. Sanimukela, siyajabula ukuthi senikhona, nihambile na travel naba safe. Angeke ngigidze ligogweni bokunene. Niyalathi ligogo? Niyakwathi igidze ligogweni ukuthi yini? That is why kumcoka ukuthi sitimatanise nani ne culture. Sitowati nakukhulunywa sheshe sive ukuthi kuthiwani. Nangithi ke ngeke ngigidze ligogweni bokunene ngisho ukuthi ngeke ngisabuyela kula sakushito baba emngadi because ngasicitha ini ke kunjalo. Kodwa lesitakusho bekunene ukuthi feel free to express yourself. This is the opportunity to engage, to deliberate, right? So be as open as possible. Think globally. Like ashito baba emngadi, think globally. Ukuthi umhlaba na ungahlanganisa X na Y na Z kungaba indzawo lengcono for bantfu labasha. Are we together? Are we together? Lengitawucela ukwendlulisa beke kunene kunako ukuthi in as much as we should be free in our expression, but akungangeni emakhosi elive sikanye kanye. Are we together? Asifuni bese kukhawuthakala emakhosi elive. Sekuba netindlela setikhulunywa letingabeki kahle emakhosi elive. Inhlonipho asiyigcine, kodwa asikhulumeni lama issues as they are, sikhululeke, sithi express, sitowenta umhlaba abe yindzawo lengcono for bonke emaSwati la youth ukuthi aphile kiyo. Are we together? Welcome and let's engage, babe Mngadi. Asingabi solo sichitha isikhathi bekunene. Siyabonga. Bonge, Mnguni. No time wasted. Nana So I want you to start by answering this question for me. Who are we? What are we a part of? What's important? And you will be shouting back to me. When I say, "Who are we?" you are telling me the future. What are we a part of? You are the solution. What's important? Our voices. Okay. Who are we? Hayi, abekho, Mngadi, labantu lapha. Are these my youth, bhuti, noma you exchange them for some elderly or over 30? Ngathi kugcwele bobabe Mngadi la. Nabo babe Simelane. Who are we? What are we part of? What is important? I want you to keep that in mind as we continue. We are the future. We are part of the solution. Our voices are important. Okay. So, the hidden secret in the bag, COVID-19. Okay. I want you to think about how has COVID-19 affected you? You, muntu future, you young person. Has it affected you positively? Has it affected you negatively? I want to see the hands of those that say COVID-19 has had some positive effects in my life. I want the hands, show of hands. Okay, there's one. Okay, we are seeing part of positive, babe Mngadi. One, two, three. And those that say it has affected me negatively. I check. More hands, all hands. Okay, let's start with the positive. Let's start on the good note. Those that say it has affected me positively, how has it? Can you, yes, but help me out with the mics, please. There's some that are saying it has affected them positively. Okay, where was the answer? Let's start at the back. Positive. I'll hold with. One, two, one, two. Ku i-COVID-19 ingi-affectile positively in a way because ngibuyele ekhaya, ngahlala phasi, ngati ngathola isikhathi sekuthi analyze nekuthi ngirealize tintfo bengingatati ngami. Nekuthi na umuntu lomusha njengoba besolo sikhona kuba free, sehla senyuka, besiva ngathi lempilo i-right, kani beyingekho right. Kukhona tinto besingaticabanga the moment sehla senyuka. Mina ngisitile kubuyela ngiseklishe down, ngicabanga ukuthi okay, since sekunana i-COVID-19, ngitiphi tintfo lengingatenta kuze ngititfutfukise njengemuntu lomusha nekuthi ngingabasita kanjani labanye bantfu empilweni yami. So ngitawuthi ke ngiloko lokho kube positive, ngikhonile kuseklisha down, ngitidadishe kabanti, ngitihlole, ngitihlolisise, ngase ngiyatithola ukuthi ngingubani. Nyalo nje nginebhizinisi lengiyicabangile ene ngiyayibona i-successful. Kube akukabi ne-COVID-19, bengingeke ngibe naso isikhathi sekuyicabanga, ngiyicabangisise ngale ndlela engiyicabange ngayo. Thank you. Wow. Okay, ube ne self reflection bhuti ngalesikhathi se-COVID-19. Uhlale phasi waba ne self reflection. There was another hand next to him, Babe Mgadi. Bless you, everyone. No. I-COVID-19 ibe okay, ngibe ingitreat positive to ngibe ingitreat positive kanjani ngekuthi I was able to learn a short course during ngale COVID-19, kani kube bengasiyona mhlambe ngabe bengibhizi ngetinto tami letinye letihlukile other than yona. Lokunye I realized some things, the creativity God has given me. Ngakuhlala phasi ngabuthi, "Nkosi, ungiphile kuba creative," and then I came up with new ideas and ngabuka i-future ukuthi okay, since ishintsha, what is it that I'm supposed to invent or to bring to the world, something lensha that lengakabonakali. So ngiloko, thank you so much. Thank you so much. Bhuti. He upgraded himself wakhona kwenta course tsite. Mina ke inkosi yami ngijabulise kakhulu emva kokuthi ngibonile beta bonke labakithi lekhaya, ngibabona lebe ngingabadi, sahlala nabo phasi, salungisa lapho bengalungi khona, ngoba umangala nje ukuthi hawu, nalona sesekhona, nalo sesekhona, asambeni sesontfweni maja, Nkulunkulu nidzinga ninjengoba ninje. So kubonakele ukuthi oh, bantu batena ngasi babhizi kakhulu, abathi nakunento tabo taKristu. So isite kakhulu kakhulu kakhulu, ngiyabonga. Kumbuyisela umndeni wakhe, wahlangana, wababona bonke, wabaqhuba esontweni. Siyabonga. I need two more, Babe Mgadi, of the positives. There is a lady here. I-COVID-19 ingisite ingivisile buhlungu partially ngalokuthi kube sekuvalwa tikolwa, but ingisite ukuthi ngiyibonile i-career yami. Bengingilomshalo ovulaphako ikhaya, kunamasimi lamanengi, but kwavele nje kwathiwa ngaMarch nakuthiwa asiphume, hayi, ngacala ngabona emasimi amkhulu, ngangena ngafaka emahlabishi, ngatibona ukuthi no, COVID-19 noma ngathiwani ngeke uze inyona, okay, uzivusele nje ibhizinisi ngoba angeke uze usikwenede sisu. Ngiva ngathi nemsebenza ngokhanuki ungisitile COVID-19. Siyabonga sis. Yes, ma'am. Yeah, mina I have both positive and negative, but lo negative ndabukhuluma. Yeah, okay, i-COVID-19 lengubonile kimi. Okay, bengiba busy esaluni, kunele kuvalwa konke, kwavalwa, then ngahlala phasi ngacabanga ukuthi ngenda ini. Kwabuya timvo etinengi, ngadenda, ngaya engadzeni, ngalima spinach, and as you can see la ngaphandle, the world is green. Ngesikhathi ukuthi i-COVID, spinach boseswele edolobheni, bakuthengisele sa R10 sibe ngu-4, but nyalo uthola sa R10 sesinengi. Emaklabishi bami bayalima, bantfu ema-families lamaningi bakhonile connecta with their families, babuya bobabe bahlala nabomake babo emakhaya, bakhona kwakha imindeni, imindeni iyakhula, bayakhona kuvana nalabe banetinkinga bakhonile kutilungisa kulesikhathi lesi. Yeah, thank you. Yes, ngicela. Yes, siyabonga sisi. It brought about opportunities that people seized. COVID-19 ing affected positive ngokuthi I got to learn a new skill to interact with bantfu labasha using the social media platforms. I even developed and started my new YouTube channel on ngikhuluma ngema issues la affecta bantfu labasha and getting my interactions from bantfu labasha. Thank you. Thank you. Thank you so much. Kuvuke ama skills lamasha lana, wavula ama YouTube channels. Basiza the moment. Yes, Bhuti. I'm going to move to the negative now. Sanibonani kwesibili. Mina i-COVID-19 ing-affecte positively ngekuthi eish, bengisolo ngiva buhlungu kokuthi ema siblings ami eish angena phasi embida kakhulu. And so ke kwathiwa le mbida iyavalwa, bobhuti bami nabosisi bami seba-fresh nasebusweni, ngiyajabula, bayakhona nokunginaka nami. Ikulethele lokuhle kakhulu. Bampha bakini seba fresh nakuvalwa timbida. Okay, can we move? One, two. Oh, last one. Okay, good. Mina lokube positive ku COVID-19 ukuthi as ngi fresh from school. I recently graduated. So ngisibe nebhadi ke ukuthi bese i-COVID-19 iyanza fast. But lokube positive lokuthi kungivula ingcondvo ukuthi ngicabange i-business than ukuthi ngicabange ukuthi ngiyonconcotha ezivele besingakavumeleki ukuthi siphume sihambe siyofuna imisebenzi and stuff. Innovations lalethwe i-COVID. Okay, thank you very much. Let's move on to the negative. Lalabathi uyabona affected negatively i-COVID. Yes. Sanibonani. I-COVID is affected kakhulu thina bantfu labasha, especially to our communities. Now ufika nje endzaweni ukhandza ukuthi a young lady like me, so vele ucalile so uphumela abafana because of umntwana wakhe akasasebenzi, sokude lo provide ngema basic needs. Two, i-COVID-19 is affected kakhulu thina bantfu labasha, especially our families. I-violence iyakhula emakhaya because bamfana nebatali abasatayeli kuhlala ndzawonye, babe so ubuyile eJozi akasasebenzi, so uhlukumeta abantfu bakhe la ekhaya. So vele i-COVID-19 it is nje ingihluphe kakhulu ezimuvi lomusha. Thank you. Income, loss of income resulted in people looking for alternatives to trying to get by, as well as kubuya kwama parents into the household, leading to gender-based violence within the household or tensions within the household. Yes, but I-COVID ngoba ngathi lo COVID ukuthi uqhamuka i-COVID-19, ngibona ungathi mina hayi kangiphathi kahle kulolu hlangothi lokuthi be sibantu labasha basemthonganeni, we were running a foundation endlini kagogo, so bese sine game room lebeyisida abantu labadzala, zama kwakhe ama-funds ekusida labantu labadzala. So then nakufika le COVID, then we were forced ukuthi sivale because kugcwala abantu khona. So ngaleso sikhathi kwabanga lokho ukuthi le timali labantu labadzala basakhona lokusitakala due to ukuthi imali ayisakhiwa kule foundation. Amen. Oh, okay. Thank you very much. My initiatives were affected. Kune sandla nale emuva, but Sanibonani. Yes. Mina ngisho nami ukuthi i-COVID-19 ing-affectile because bantu abakithi they are back home from school. Ma universities avaliwe. Lo mnyaka lona basically ukhanselwe. Nebantwana labancane primary levels, yonke nje i-institution yekufundza ivalekile. So then uyadibuta ukuthi ngoba incumbi yetimfo time nga-March, kuthi nyalo nje siku-August. Kuthi se yini inchubekela phambili regarding i-education, because siyati ukuthi imfundo imcoka kangakanani, especially kithi la Africa, lokhazakala ukuthi vele lwati lethu liqhamuka kakhulu etikolweni. So what now? Okay. Education affected, and yet we view it as very important in our African continent. Yes, Futi. Oh, angiphinde nginibingelele. Eish ke kude into lesilimete emhlabeni njenge corona, nkosi yami. I-corona isilimete kakhulu. Lokhu ngikhuluma nyala sinamisebenzi. Sihlete emakhaya, kude imisebenzi, bobhuti bethu nabosisi bethu bahleta imisebenzi. Kuthe ke sekuphela imisebenzi ke sasithi sengathi sengithi siyahlanganisa, sesifuna ukucala libhizinisi nathi ekhaya. Sengikhulumela nje umndeni wami. Sesithi phela sifuna ukuthengisa naku kwekunatha. Hawu. Kwakhanzakala ukuthi uhulumende naloko kwekunatha soyakuvala. Solo nje sikhuluma vele iCovid solo isatochubeka isilimate bekunene. Ake sanivusela malangeni. Yes. Oh, i-COVID-19 is affectile singumhlaba wonke. Silive phindzele eMaswati. Kwekucala nje umhlaba umnotfo uwile nge-COVID-19. Kwesibili silivele eMaswati kunema companies nema factories lamile ngendzaba ye-COVID-19. Sikhulumele insha ke yakangwane like bantfu besikolwa nje ke. Bantfu besikolwa labasha bayekele kuya esikolweni bahlala emakhaya. Kwaye sekuba netimvo labatentako letimbi. Bangenela kubamba bantfu emigwacweni bugebengu bagwaza abantu ba-rape abantu. Nawungabuka ema-cases e-rape kulamalanga manendi kakhulu. Nawubuka tinombolo tiyachaza ukuthi bantfu labasha lababamba bantfu. Lokunye futhi kudlange kwekuthi batali betfu njengoba ngithi imisebenti iphelile bahlele emakhaya ba-abuse batali betfu physically, bayabashaya ukhaze ukuthi lo munye sowubulewe. Ema-cases ekubulawa kwebantfu sandzile kakhulu kulamalanga. Uve nje ukuthi hey, eSouth Africa sekubulewe umuntu. Kune case nje leyenteka ukuthi intombazane bambulala 7 June, bambulala wamkhunga esihlahleni lo muntu lomdvuna a pregnant. Lawo ish kubhlungu kakhulu, umhlaba kulimede vele. Sofa nje ema cases landzile kakhulu ngilo ekubulala bantfu, kubhlungu. Siyabonga. Siyabonga. Ngibona sekushane sandla. Kunanangilana. Ngicela kuthatha le 32 tekugcina sitochubekani kulele landzelako question. Siyabonga. Hey, indzaba ye-COVID vele imatima kakhulu. Sesikhulumile ukuthi iminotho iwile kwabanjani kwabanjani. Mina ke lengikubonile ngibone ukuthi nasindlula kule COVID-19 tabe kunetinswane letiningi kakhulu la emhlabeni. Because i-youth leningi nyalo ihleli ayikhoni ku-accessa ema-contraceptives, ayikhoni ku-accessa ema-condoms, ayikhoni tonke letinsita betikhona ku-accesseka kalula. Nyalo kulukhuna bakhoni ukuthi accessa because kuya edolobheni batala nabo basavumi kalula nje ukuthi umuntu angamane aye edolobheni sizathu sale COVID-19. So kuswelakala ke fane kuswelakala kwema sanitary pads. Because even nale imali labanye bazama batali bethu kuyomaketha ini, but nyalo kule COVID-19 abasakhoni, so le imali emakhaya kude lokhu abasakhoni ukunika abantwana ukuthi bayothenga lawo ma-sanitary pads. So kulukhuni kakhulu isimo simatima vele emakhaya. So la bantwana ke vele sitawungena kule ndzaba yekucala yabo SOGB sitawungena impela ngoba emakhaya abantu sebalala nalabantwana abancane base-below the age of 18 years because wonke umuntu unesidumbu, so indlela labachitha ngayo isidumbu nokulalana. So vele i-COVID-19 itasileya imihlobo eminingi kakhulu. Siphinde sibuye endaweni ye-crime. Abantu abasha-ke babonile ukuthi esikolweni abasakhoni ukuya esikolweni, akusafunda abanye vele ngeke babuyele, but-ke babe sebangena kuma-drugs, bathengisa tinsango kunjani kunjani because babonile labanye bayaphila banemali bahamba ngetimoto. Siyahawukela ke thina bantu labasha. So the moment sibona bonisa ngathi bahamba ngetimoto sonke sitawungena kule nto le-crime sente ukudayisa insango and stuff like that. So i-COVID-19 is-affectile kakhulu sibantu labasha futhi uma ngabe singakaboni thine singakavuli ingqondo njengoba sisho ukuthi we are the future, we are part of the solutions and live lethu lifuna livakale. Uma thine singakakuthathi lokho sakuletha kithi angeke vele litakufa. Kufuna sithi realize thina sibantu labasha ukuthi we can make a change kulo mhlaba lesiphila kuwo. Siyabonga. Thank you very much, Butu. You raised that my issues, the teenage pregnancy that are rise up because of lack of access to my SRH services. Kulesikhathi se-lockdown nalama increase in crime. Okay, ngicela ku okay ngitakuva wekugcina ngoba bese ngithi ngigcina ngasisi ngoba sewuthethe point. Cela simove on. Khuluma ba. Sebakushido konke ukuthi i-COVID iba affecte kuphi nakuphi. Lengicabanga ukuthi bakukhohliwe ukuthi i-COVID-19 is affecte kakhulu ngokuthi yandzisa kufa lokunengi eveni. Sishonelwa abatali bethu, sishonelwe tihlobo tetfu ngenxa yayo i-COVID-19. Siyabonga bhuti. Kushona abatihlobo tethu, kushona abatali, sisale ebaleni. Okay. Now let's move to the following question. Sesikuvile lokhu, sivile lama positives, sivile nalama negatives laleta nale COVID-19. How then do we recover from that? Njengebantu labasha laba part of i-solution. We are not part of the problem, angithi. We are part of the solution. How do we recover from lama negative effects? And how do we maximize the positives? Or how do we seize the opportunities lesiwabonile lavetwe ngilo COVID-19? Twe! Sengifuna kutikhethela. Naso sandla, baphi kuba bemngadi? Naso sandla kusisi lapho. How do we recover from this? How do we recover better? Better. Ngicabanga ukuthi ngiphendule nje ukuthi singa recover njani kunaba labakhuluma ngemnotho losowile. Ukuthi thina labasha singenta kanjani ke kulesimo lesi ngoba angeke sakhona kusigucula. Ngicabanga ukuthi ngamunye ngamunye umlomusha akabuke eceleni kwakhe. Kuthi yini langakwenda kuze kumphakamise than ukuthi maybe utawuhamba ayothengisa ama-drugs noma ke afune noma kwenta noma leyo bhizinisi ivelele seyitawube ingcenye seyimfakele ama-fingerprints noma seyimenta njani. Ngiyabhekisa lokusebenzisa lolo kukhona nje emakhaya letintfo takadzeni is either uyalima, uyathunga, uyabo lo takusebentela khona lapho, but kukwentele ukuthi ungasweli kakhulu uze ube exposed lapho ungeke uze ungene khona. Ngicabanga ukuthi asehlukane nevila. Uthi sisasibukeni khona lana ukuthi yini le lesinayo. Sicale sisebenzise kona. There's a hand here nalapha ngemuva. Ke kutawucala bhuti then kute wena. Asinibingelele futhi. Ngicabanga ukuthi lokunye lokungasita kule aspect yaka education. Indlela lenye lebengasita ku recover better ngule ndlela yoku ngevakala. Ngicabanga ukuthi beyikahle le ndlela yahulumende online education, online learning. But inkinga lekhona lapho ukuthi labantwana abasibo bonke labakhonako kungena kule online education. So bengicabanga ukuthi ihulumende angaba nendlela yokuthi angathi bekangayinta kanjani idatha yokuthi bonke labantwana at least bakhone ukufunda basemakhaya. Because lokufundisa njengoba bafundisa njenganyalo lokuthi kutaya bo form 5 na form bani bani, ngicabanga akusiyo solution because leli gciwane landza kakhulu. Okay, ngicela babe Mngadi. Ngitakuta ke ngiyatibona tandla, but she had her hand up first, yes, at the same time napho. Ngiyabonga. Mina ngicabanga ukuthi lokunye lokungasita i-youth kuthi nangabe endzaweni kunemuntu lomatiko lowenta ibhizinisi, especially ibhizinisi maybe lesemangasemakhoneni, nabo nje ukhule bantfu ubachina. Hamba emntwini lokwati kwenta isalon, uyombuta ukuthi yini longacala kukwenta lokungadzingi i-capital, because most of bantu labasha bamoswa yi-capital ukuthi utayicala kanjani le bhizinisi ude le mali. But kunetintfo longaticala without much capital. Kuthi ufuna umuntu longakumentorisha kuleyo program longafisa kuyenta, uhambe kuyobuta ukuthi how can you do a business and how can you sustain it. Ngoba ngalesinye isikhathi nale lack of knowledge ngiyo le lesenta ukuthi uyicale intfo but endleleni ukhanze uyekele. Nangabe ingadze uyayitsandza, sinenhlanhla thina la kaNgwane, sihlala emakhaya lokhanza athane emasimu. Hamba emntwini lonensimu loyibonako ukuthi ita kahle, umbute ukuthi uthengaphi, wenta kanjani, and then nawe bese uyangena kuleyo business. Sisi la ngimuve akhuluma nange-internet. Nyalo sekwakhiwa imali through my YouTube channels. You can do a YouTube channel, umakethe Swaziland, highlight buhle ba Swaziland, expose Swaziland. Kubantu maybe labahlala outside the country. You can do that. Nangabe ekhaya unenhlanhla kunabo Wi-Fi, use lolo khona lamaceleni akho. You don't need ukuthi wente lokunengi. Use nangabe ekhaya nje kune Wi-Fi. Take advantage of le Wi-Fi and open a YouTube channel. Emakhaya kunemahhoko etinkhukhu ahleli. Cela ekhaya maybe kubatali bakho na unebatali ukuthi ucela noma bakwendise tinkhukhu and sell, because at the end of the day i-agriculture inemali. So incumbi ebantfu siyifundzile agriculture nasesikolweni. You can do it, ku-possible. Ngiyalolo sekukhona loko kuvalwe ema-border kumakethwa timphahla via online, either temabhele from Maputo, timphahla tegcoka from boJoze Durban. Kwakho nje uyangena kule group, umakethe leto mphahla la ku-status profile sakho, uyawathola ema-custom, uyawa-odela, uyabasupply. Kunengi lele singakwenta business wise without kuthi ungathi ufuna i-capital lenkhulu from where. Okay, so this is giving us alternative solutions to our problems. Okay, there was a burning issue that your hand was burning after he was raising a point. Can you please? Ngicabanga kokuthi kwekucala we need to see sibantu sisonke nje sibantu. We need to stop running away from the police and the government and start running away from coronavirus. Because i-issue yethu ukuthi sifaka lama mask not because we are afraid of the virus, but sendele maphoyisa ukuthi angasinanga. Which is very important ukuthi kwekucala leli gciwane we can get ourselves into the business world and use lawo ma strategies and ideas that lesinga come up with. But already the virus can kill you even when the business. You need to start think about your health, which means konke lela bathi asikwende nalala bathi asikudle to avoid lokwa kwale corona noma lokunciphisa lawo mathuba. I think lokho kwekucala lengibona ungathi umuntu ngamunye nangamunye nakangaba serious on that, singakhona ukuthi sitakale in terms of kulinciphisa. Amen. Thank you, Bhuti. He's talking about taking responsibility in protecting ourselves from the virus, not doing it for anybody else but yourself. Yebo? Sanibonani. Yes, mina ngicabanga ukuthi government uma angasita ngeku-increase ema-mobile clinics, because bantfu labaningi sebaya defaulta ku-medication, especially Cela kumuva kangcono sisi. Ngicela ungi-checkele i-mic babe Simelane. Oh, bengithi nekuthi abantu labadzala sebaya defaulta ku-medication yabo. Nalokuthi vele lethine i-pregnancy ito increase because vele abantu abasakhona ukuthola ama-contraceptives. And keba nale increase ema STDs cause kude ema-condoms. So I think government nangasita nge-increase ema-mobile clinics afike letindzaweni lekubantu. Okay. Lokunye lesingakwenta as ema communities, we can try to get ema peer educators latawungena door to door and try to educate the people labale kuma rural areas, because lemakhaya nje bati ukuthi COVID isedolobheni, abacabanga ukuthi semakhaya. Emakhaya nje, especially mina ngibuye emakhaya esipofaneni, ba abafaki ngisho imask, bangena etitolo banje leti ma general dealers la emakhaya. And nasingatfola labantfu labangangabo labantu abafundzisa ukuthi, you know what, COVID is real, COVID kills, because labantfu labale emakhaya bahleti nje abathi nalokuthi le COVID kwentekani, kubhizi ngani, bathi nje ukuthi ne-COVID-19 esihlalise ekhaya, bathi nokuthi kwentekani, bahleti nje emakhaya, bavuka nje bathintsana benta lokhu, abathi gezi ngisho tandla. So vele shem, if you can try to get bantfu labangangena from door to door to help them out, try to educate them, because the lack of information, it speeds up the spreading of COVID-19 emakhaya. Thank you. Ukhala sisi ngokuthi we need the risk communication to reach our people at home. Batowati ukuthi yini lesikhuluma ngako. Okay, there's a hand here, there's a hand there. Ngicela Yebo. kucala ngabhuti lapha emuva. And then I'll end with Anginibingelele this two. futhi. Yes, bhuti. Kunaba labalahlekelwe ngumsebenzi nobana bake lokhanzo sebacedze form 5 but bangakhoni ukuphumelela. Kuya e-tertiary, ngicabanga ukuthi hulumende ngangazama ku-provide more ema-vocational training institutions whereby batokhona kufundzela emakhono ekuthi babakhone kutisebenta babe busy nga-something than kuhlala ekhaya. Okay. Thank you very much. Yes, and then Oh, imic sengafiki, ngicela kuchubeka nawe bhuti, la seyifikile. Ey ngithi angisukume into khona kushumayela kahle. Bekunene siyacela ukuthi konke ningakufucele kuhulumende. Lo hulumende bese naye akasathi semele athini. Nihlulwa nje kwenta into lelula. Lithi iBhayibheli saphiliswa. Kumele ngabe nini niyathanda ngiyabahamba abantu basesiphofaneni bakholwa manje. Nithandaze nikhonte uNkulunkulu. Cause kude lokuhlula uNkulunkulu nibhizi konke. Hulumende ngicela nisite la, ngicela nisite la. Nikhohle ukuthi ukhona uNkulunkulu. Niyaphila noma niphila ngalo hulumende nini? Aniphili ngalo hulumende, lisho iqiniso lisho njalo. Thandazelani lo hulumende abe neplan. Ngeke abe neplan ukuthi nikhulume nini la. Wonke namanye niyahlangana niyakhuluma niyakhuluma niyakhuluma. Kepha kuthandazwa. Ngiloko nje emalangeni mina isolution yami le ngileyo nje kude le ngase ngiyaniyenga. Ngiyabonga. Siyabonga. Yekelani ukuthwalisa hulumende. Nani nithathe i-responsibility. Okay, ngiyabonga Nkosi. Okay, lokunye shem ngiyamsekhonda sizilapha. Ukhuluma ngekokuthi kudzingeka ema peer educators. Vele etindzaweni letisemakhaya. Bantfu they are not well educated Nkosi yami. Uyathi ngikhuluma nawuthi uyahamba uhlangana nemuntu uyamtshela ukuthi we wena imask uthi wena nginganabukela mina. Umangale hawu ye mama kwente njani sithi ngakufundziswa lemakhaya kuphuma ema peer educators kuhambe kuyofundziswa. Kubuye kuma issue yebantfu labadzala Nkosi yami. Bantfu labadzala emakhaya cause nasibuka tinombolo tebantfu labafako njena ngilabantfu labadzala lababulawa yi-COVID-19. Besicela nathi thine bantfu lesihlala nabo labasha sibe nalolo lwati lokukhona kunaka labantu labadzala ngetindlela tokuthi singenta njani lo muntu lomdzala losekhaya lasahleti angavikeleka kanjani kule COVID-19. Kubuya kukhulumela abantu besikolo ku-education inkosi yami kulukhuni vele ngoba lana kuthiwa abantwana abafunze online, ngiya-understand, but kunanaba abantwana labangadi nje lokuchafata licingo noma leyo computer. Lo muntu ukhala ukuthi lo munye ufunza form 5 akakwati nje kuchafata ikhompyutha but uthi akafunze online. Uyati bengicela ngathi ukuthi kungenteka kanjani nebakithi noma sibatali sithengise wona lamaveji umuntu kuthengwe emaredo noma kube nendzawo ngoba ngathi government soyavumela lokuthi sibe inombolo letsite kwatiwe ukuthi okay ngalesithathu besicela baka form 5 noma standard 5 noma leyo grade 2 babe ngi-50 njengaloku sihlangane nje kube nelanga labo lekufundza bafundziswe emphakatsini noma kulelo hhola ngoba labanye vele abakhoni kuba nema-radio, abakhoni kuba netincingo, abakhoni kuba nawo makhompyutha. Vele besicela ngosami ukuthi kwenteke kanjalo. Amen. Thank you. She's talking about alternatives to education. The fact that not all have access to internet or online. Let's try and use our existing structures like the constituencies to have people educated there, every group or every class. Yes. I think it would be moreover of what he has just said. He has just touched some of the things I wanted to talk about. There is an issue, there is one thing that I want to raise here. Guti, the people, like the government, should embrace Guti, we are now moving to the digital world, and everyone, not only the government, we need to come up with new ideas. Just ukuthi sitokhona ku-understand ukuthi or sitokhona kwati ukuthi singafundza kanjani or which opportunities can we grab on this digital platform we are going in right now, digital world lesiyakuyo. So kubalulekile to each and every one of us ubuka ukuthi kwenzakalani and what is going to happen, what next then. Let us come up with new things that can cater everyone, that can help the whole world, that can help even nalofundza esikolweni atena something new, or as akhona kuyisebenzisa, or as the government should try ukuthi asifundzise or about those digital. Things lesingatisebenzisa or media or whatsoever that can try to bring, but nje lengifuna kusho ukuthi we are now going to another level. Angeke kusafana nakuqala, so ngiloko lengikushoko. Thank you so much. Uthi manje bhuti, let's embrace the new normal, which is the digital world that we are moving to, and let's try and put structures in place that will help us use that in our different communities and services. It's okay. Sanibonani kwesibili. Sanibonani kwesibili. Yes. Ngathi mine ngiyacela mane igovernment isite ngento yini. Isibukele lama prices latitolo because the prices are getting high. For example, kunabo mechanic. Ema price letinto betitsengwa kusetele lockdown. Nyalo a triple, not even double, triple. So lona lo lemakhaya lofuna kufunza nje lelikhona ukusahlalela acinga kwalo lokhenikako. Sekulukhuni ukuthi bathathe uthathe umuntu babathathe labo bantu labo. Why? Utambhadala ngani ngoba phela sekude imali esesiyi-benefit. So i-government ase isibukele ngama prices latitolo. Not even i-government emhlabuhlangeni. It's too much. Okay. She is asking government to look into consumer rights in terms of the price increases in the shops that is happening, making it difficult for people to access or to buy in order to be self-sufficient. Thank you. Bhuti, ngicela uthathe over. Yes, siyabonga. Mina ngidawukhuluma ngibuyele ngigcile kakhulu kule kithi sine insha. Kuthi iCOVID-19 singakhona ukuphila nayo, singakhona ukuphila ikhona. But siphile impilo lengcono. But lokufuna sikwende kunye sibantu abasha. Asesiqale thina sitifundzise kulandzela imithetho lebekiwe ye-COVID-19 because thina bantu labasha ungathi sanela kuva ngathi kufa ifa labogogo nabomkhulu sarelaxa kanti nyalo kufa thina mbamba futhi sitawufa siphele if singakatiboni ukuthi ngithi lokufuna sente lishintsho liqale lakithi. I think la kaNgwane senta close to 70% population sibantu labasha, so if thina singakuthatha lento siyilethe kithi emandleni ethu ukuthi sifuna kubona lishintsho, sifuna kwenta lishintsho, ngicabanga ukuthi lama challenges esikhuluma ngawo siyekele nana i-tendency yekuphusha i-blame, ase sikuthathe sikulethe lakithi. In as much as government akhona angasisida, but nathi asesikele kube sesimthwalisa kakhulu, sicabangani thine ngetimpilo tethu because ngithi lesila on the ground lesivako le pain nale pinch na government umnotho uyile, siyakwati lokho, but nangabe solo konke sekuphushela kuwe government this, government that, kusithwalisa kumthwalisa kalukhuni. Asesikuletheni lakithi sithi thine yini lesingayenta kulekelela government kuletha lishintsho kube ngikhona site nalama solutions than ma in fact like siyeke lokuphike kuphusha i-blame to government, siqhamuke with new ideas, siqhamuke with ema solutions, then sitamsola ke government if ema solutions lesite nawo tsine angakawasebenzisi. Ngicabanga ukuthi sibani labasha uma singayibamba lapho we can make a change. Siyabonga. Sipudi, as young people, let's take the responsibility. Let's take precautionary measures and protecting ourselves, as well as bringing solutions, helping government with providing solutions that are needed. Then only can we then, if our solutions are not taken into consideration or our suggestions, then only can we then complain and blame someone else. But let's take responsibility. Thank you, Bhuti. Thank you very much. I like what he said. He said, sibantfu labasha, let us stop shifting the blame because nami ngingumuntfu lomusha, I mean, ngiyati ukuthi ukhuluma ngani, ngiyati lo ukuthi sisira sembinjini siva ngathi government is supposed to be our savior. Kani that's not the case. You as umuntfu lomusha, you know exactly what you're going through. And you know exactly ukuthi utokhishwa yini lapho khona khona. You know exactly ukuthi nangisuka ekhaya ngithi ngide imali yebhasi kumele ngente njani? Ngicele imali yebhasi. I like what he said when he said let us not shift the blame. You are the one. who is facing this challenge, you know exactly what you need in order to get out of that situation. You have the resources. Inkinga yetfu sibantfu labasha, I'm sorry to attack you. Siyavilapha. I am going to be brutal and blunt with each and every one of you right now. You as young people, nifuna kuba spoon fed. How many of you just go onto the internet and surf for opportunities? Zero. Because in kuthini batonilethela kuma doorsteps enu. Ushido umlomusha kwekuthi stop shifting the blame. Nami ngiyamsekela ekutheni stop shifting the blame. You have all the resources. Akudzingeki imali kuphela. You have your 5 megabytes, but ngikhetha ini? Kuhamba niyo-body shame abantfu bebantfu lena kuma social media. Instead of surfing for opportunities. Intfo lento yenta nyalo ndothi COVID-19 government this and that. Leave the government out of this. It starts with you. It starts within. When lento kwenta nje nyalo ndosuka lana, buka nina, I'm glad you are here. Instead of going out there and educating the next person, utawuthatha information yakho uyifake ekhikhini. Let us lift each other up sibantfu labasha. Siyekele ukuthi Ministry of Health utowenda in akahambe athathe tibhedlela ma mobile hospitals awalethe kithi. Njani ningawasebenzisi? How many of you go to ema clinics and fike nithi sifuna kwati ngema SRHR services? Less than the 75% ye population yala kaNgwane sibantfu labasha. So I'm just going to stop there and ngigcine ngekwekuthi use the opportunities you have and stop shifting the blame and seconding on what he said. Ngiyabonga. Thank you very much. Young people, stop shifting the blame. Surf for opportunities and seize them. No blaming, but find the opportunities. They are there. Let's use them and be part of the solution. Who are we? Ah, bakhohliwe sebale. Who are we? What are we part of? What's important? Thank you very much. UN in 2045 will be celebrating 100 years, and I want you to vision or think about what you think would be happening then. Do you think we'll be Swaziland or Eswatini, sorry, and us as the young people there? Do you think we'll be better off? Do you think we'll be worse off? Do you think we'll just be the same as now? And you give me an explanation why you say so. In 2045, how do you see Eswatini unfolding? Will it be a better off country? Or will we be better off? Will we be worse off? Or as a country, will we be worse off? Or sitaba nje will be the same? It's not a trick question. Nicabangani nini? Nasandla. Maybe we can see by a show of hands, those that think Nasi that sandla, babemkhulu. We will be better off, the optimists. What better off? We do have some optimists, babemkhulu. This is good. Worse off? The worse off? Who think will be worse off? Okay, there are about two. Who think will remain the same? You, the pessimist. Khona abangakaphakamisi la for either. Okay. Come on guys, let's engage, let's participate. Some are not part of the solution. Hey, I don't think they want to be part of the solution. For those that said better off, let's hear them. There's a hand here, Baba Smelan. Oh, Baba, yes, ngathi. Oh, Baba Mngadi. Conza lapha. Lona liqala lo. I think sistabe sikulenye level because i-COVID-19 isikhombisile ukuthi yabo mesihle lapha emakhaya, we need so many things. There are so many basic needs that we need, but asisakhoni kwa-access. Why? Because asikasebenzi emuva. We haven't prepared ourselves ukuthi besingazi nethi i-COVID tofika, but we haven't prepared ourselves ukuthi maybe kutaba ne-corona mhlawumbe ngasilungiselela. Another thing ukuthi, okay, since isishifta. Sesiyabona ukuthi ah nyalo sekuyacaca ukuthi yabo, okay, how you are taking the world out there, what are you thinking of yourself ukuthi mina ngidabe ngikuphi, because this thing icala ngokuthi wena uwedwana ufuna kuya kuphi, not we as young people, but you uhlele ekhaya kini uthi ngovala emehlo before you sleep and look at yourself ukuthi udabuka kuphi kule minyaka letako. So ngibona ngathi sidabe si on the next level. Since we have a gathering like this one, first of all nje it's an appreciation ukuthi sine gathering le kanje, just to hear ukuthi okay, just to hear ukuthi sifuna nokuthi iyasikhombisa ukuthi we want the world to change. If thina sila singasho ukuthi I want to change, we want to change as sila kude kutoshintsha kuma communities lesiphuma kuwona. So asicaleni sithi thina sifuna kushintsha ngomuntu ngamunye ngamunye. And another thing kube ukuthi we gather the ideas, get someone leseceleni kwakho, motivate, ungambukeleli, motivate. There's something I like about motivating, maybe nothing I used to motivating. The more you motivate the next person, it's like you motivate abaningi. Kule gift lanayo, there's something within him or her letakwendeka, letamnika that energy, tamnika courage. If umfundzisa, mhlambe uyamfundzisa, let me say uyamteacherisha esikolweni, then there will be that thing letawuba khona ukuthi "Ish, let me work, ngivuke ekuseni nga-1 ngitadishe." Kanti if there's no one, utolala umuntu kushaya ekuseni ageze ahambe esikolweni. So let us help each other so that we can come with new things, new ideas, atibone angcono, atibone embraced. Ngiloko. Uthi bhuti, COVID-19 has given us a wake-up call. We need to shift our thinking and shift how we do things. We need to see ourselves as part of the solution and start thinking towards that. It has shown us that you can't remain the same. You will not survive if you remain the same, but we must start shifting and at the same time uplifting one another and not watching somebody fall, but helping them up as we move on. Lelesinye sandla sami, yes, bhuti. Ah, ngekubuka kwami sidabe sikhashane kakhulu vele. Sidabe sikulelinye lezinga. Ikakhulu nje njengoba phela nengwenyama ikhulume ngathi yakhuluma nga 2022. So now uthi worse over ngikwazi ukuthi ukhuluma ngani. Ngoba 2022 siyamlanza kule minyaka lemibili letako. And ke lokho kusho ukuthi sidabe sile lokwa COVID-19 kutabe sekusethe incwadi te history. Sitawufundzisa abantu bethu ngako ukuthi thine sake saphila esikhatsini secorona. Sidabe sesingasacoci nangako, sitawugcina sekungumlando. So njengoba asho umnethu lokho ukuthi kucala ngathi, we thank the opportunity yokuthi bantu labasha can be gathered kanje bafundzise. It means kuze kuchubeke naloko ukuthi sitoba better off, umsebenzi wabo UN bo iNYC kutawumela uchubeke la kuthenini usende thine vele sibe ngile micibisholo kokuthi once thine sathi discover nyalo, sitawukhona ukuthi le generation letako bese sesiyayigucula kokuthini vele kube eSwatini kangwane kube kusebumnanzini. Amen. He envisages that we will be at another level in 2045, and given the king's vision of 2022, he thinks Corona will be history and we'll be in a better position. Yes. Ngicabanga ukuthi Oh, sorry, Baba Mkati. Bekufuna ngibabe nakuqala. Yes, my sister. Mina ngicabanga ukuthi sidabe sikhashane kakhulu ngesizathu sekuthi kule mpilo lesi siphila kiyo nyalo kunebantfu labacabangisa kwami. Bamfu Ucabanga labacabangisa njani kwami wena? Ke bamfu labacabanga i-practical, not i-theory, because way back bebacabanga nge-theory ukuthi umuntfu fanele enteni, but bakubhizi bakuhlela kule theory. Nyalo sekunebantfu labacabangisa kwami labathi nyalo kufanele sipracticalize le theory lebekade bayisho lengemuva. Nyalo-ke kusho ukuthi vele ezisichubeka le practical itaba yinyenti kakhulu kwendlula lama theories, kusho ukuthi vele siyahamba siyaphambili. Okay. Uthi bhuti, it will be better off in 2045 because now we'll be thinking practically and getting into action what in the past have learned as theory. We'll be more practical in doing things as opposed to just getting theory and sitting on it. Yes, sis. Madam, ngicabanga ukuthi sitabe sikhashane kakhulu nangabe nyalo kulokuhlangana kwethu nje kulesikhashana lesi sesibrainstormile le mindset yethu ngathini iyaqala iyachacheka. Lokusho ukuthi nyalo sesiya understand ukuthi okay, like angibekise David bengumuntu lomusha but akamgegeletelanga lesichwaga, wasebenzisa amandla akhe, strategy, wahamba wabutha litshe, wabuya walifaka, wamshaya. Nathi COVID-19 ngeke sisikugegeletele sibantu labasha ngoba sesibone ukuthi usichwaga empilweni yethu. So nyalo sitawugeyina emandla, sisebenze njengaloku bakhuluma bomnayethu ukuthi asisebenzise lokho lesinako sifeyisane nawo. Mina ngibona ngathi COVID-19 utawusenda siphakame kakhulu kakhulu. Ngathi yena bekathi asibulala, but lot of opportunities. Okay. Uthi sisi COVID-19 came in the form of Goliath in our lives as this giant, but we will not go around, but we'll be strategic in attacking or dealing with COVID-19, because of now we understand what we are dealing with and we are looking into solutions that will help us get through this phase. Yes, Sisi, and then put at the back before I move on to the west. Ngithi mine bonkhosi Malangeni ngiyabonga. 2045 sitabe sikulenye level. Loku sikule level lelo kusho ukuthi ama levels akhona lamanye lesitawangena, but la 2045 itabe seyisetulu kakhulu. Lengikwatiko nje nyalo, ngicabanga ukuthi loku sila nasiphumako sitawuphuma kubomgosi without borders. Khulume ngebantfu, asokhulume nge-life, what is happening outside. Khuluma nge-COVID-19, uyekele ukukhuluma ngebantfu. Labantfu lokukhuluma ngabo i-life bayayiphusha le ngaphandle. Singanaki tindzaba tebantfu, sesinake naku lokumcoka lokufuna ukuthi sakhe ngako impilo. Ngiyamsekela sisi Lamasilela lapha kulakushito. We are too lazy. Sivila lapha ngisho kuthatha isicafulo sakho la ngaphandle lina litulu kusingenisa ngekhathi endlini. Wake up guys. Asisukumeni sente lo msebenzi lofanele. Ngiyabonga. 2045 will be at a better level and we will change. We'll stop being lazy as young people and we'll seize opportunities, not focusing on what is not important, like talking about people, but focusing on opportunities and what we can do njengebantu labasha. Ngicabanga lokunye lokungasita ukuthi si improve kakhulu ukuthi sibantu labasha nasinga understanda igoal lefuna kushaywa nguhulumende, ukuthi nje uhulumende ufiseni and umsebenzi wethu bese kuba kusebenza silekelele yena, because ezisimlekelela nathi siya benefit. Uhulumende ezinjenaye lama goals noma lama targets akhe awashaya abenefitisa lesive, so nathi sisive siya benefit, because into lenye lesilimatako ukuthi uhulumende kulama targets akhe lathi ufuna kwashaya, thina ngalana sibuka ukuthi si unemployed, then siqala siwebela uhulumende. So ezena kumele ngabe uyenyuka ugcina sanaka letinto lesitebile thina, so le mpilo ke lapho igcina seyide i-way forward. So ngicabanga nje ukuthi nasika understand ukuthi uhulumende letinye tintfo utendelani, then thina simsupport. For instance nje nawungabukisa, nawungabekisa njengana komgwaco le highway from Manzini to Steki, ukhandza ukuthi uhulumende ufake fence lamgacweni upreventa tinkomo ukuthi tingangeni emgacweni, but thina abantu lesifike esikweni sifike sebelo fence yabo. So esenta lokho siyamdelaya ke lo hulumende kulama goals lapha kwashaya, because naye unesikhathi and une target ukuthi by this time kudinga lokhu ngibe sengikwendile. Okay, thank you very much. Uthi bhuti manje, let's support government efforts towards development instead of working against them, understanding what they have planned and what the future looks like, instead of working against them and reversing the gains through vandalism and other actions that might inhibit development. In 2020, 2045, I think isitabe si better since ngifeel like everybody kule corona ushintshe i-mindset yakhe yekucabanga. And ke lokunye lengicabanga ukuthi kungasida ukuthi sibe better ku 2045, it's just a point, I don't know noma li-wise kakhulu, it's just a point nje lengicabanga ku-raise. I feel like singashintsha i-system le yekusebenza, like si increase i-rate employment, and ku increase le rate employment, I feel like government anga decrease i-retirement age, like kushintsha i-retirement age from 60 maybe to 55. In that way kutawuphuma labantu labadzala letulu, kungene i-youth, and we believe ukuthi i-youth is more effective and powerful, especially when it comes to making ideas. So naka decrease le retirement age government, in that way sitawukhona kungena emisebentini, si broadcast ema views ethu, because nyalo kungenteka ema views baningi abantu labanema views, but i problem bahleti emakhaya, abasebenzi. Ngiyabonga, ngicela kuba ne-follow up question, babe mngadi ngivumelani nje kulo. Wena njengemuvu lomusha. Yes. How would you also increase the opportunities, employment opportunities? I know that you've talked about government. Yes. Ukuthi let government increase our employment opportunities by ensuring early retirement instead of the retirement age being 60, so that young people can come into the system and then, because they are powerful, they've used their innovation, they can bring solutions. But now, I want to shift it from government to you as a young people. How can you increase the employment rate as a young person? Okay, as as for a me, part of the solution. Thina bantu labasha sisesenemandla and ngicabanga kwethu vele kusese effective. I feel like ku increase employment is ukuthi sibe engaged kule business industry. In that way i-employment yethu itawu increase, because it's not ukuthi kufuna ukuthi uze uyosebenza umlungu ukuze ube ne-income. I-income uyageneratela wena. That's why bathi imali ila enhloko, akufuneki ukuthi uze kamlungu uyonconca ukuthi ufuna umsebenzi. Asiye ngale ka-business industry, si-create ama-business, sinema-business ideas incumbi. Asingayi nge-capital, bhala i-business plan, bhala i-proposal yakho, hambe uyoproposa kulabo labataku-assista. Maningi ama-sponsors la ngaphandle, maybe batayithanda i-business idea yakho, bakusponsorishe. I think that way sidaba nayo income ye-lifetime. Okay, he thinks as a young people we can also be part of those that increase the employment rate by owning businesses ourselves or being entrepreneurs that can employ people, writing business plan, submitting those plans and seeing them to fruition. Emphathi sikhathi sami, the positives are a lot. What should I do? Please advise. Okay, Sisi, can you continue? And then that one, and then the two. I'll put it that I'll put my life in the line. Mina ngicela kusho ukuthi if we want to see a better future, we should be the change we want to see as young people. So lengakusho ukuthi if we want to see a better future, I think we need to also tackle indzaba ye corruption vele. Because I think ibambelela kakhulu emave and economically vele iyalimata. So I think young people, if singasebenzisana, because we need you as well ukuthi nisihlangabete in a way, kungabe ukuthi nani seningenela kule corruption, sesizama ukukhokha nani kule corruption and everything. So in order for us nathi sitawukhona kunisita, youth council mhlabuhlangene, you as well need to take the stand and help defeat corruption and fight corruption in the country. Okay, thank you very much. Young people, be part of the solution and fight corruption. Help the youth structures to help you, help the UN to help you, help the government to help you by being a part and parcel of the solution and not the problem. Well, mina kuncane nje lengifuna kusho ukuthi mine ngiva ngazuthi vele sesivele sithuthukile. Lokuthi sibone nje ukuthi kufuna ngiye ensimini, kufuna ngivule i-YouTube channel, kufuna ngente in kwaloko kukhula. So ngithi nje asibambeni, siphusheni khona lapho nathi sisekelane. If ngithi ngisite ukuthi ngivule i-YouTube channel, uyangitshela wena enjani, nangicela sisi lapha engadzeni yakho wena, lokubambisana nje sibumbane sibantu labasha, yabona, ngiva ngazuthi nako lokutasiphusha nalokucala. Nangabe khona lokucala lokubonako, sitshele, bika nawe, ungathuli ubona konakala. Sisebasha ngithi lento lesingayincoba. Nako nje kuphela. Thank you. As young people, or being in such a forum has already empowered us because we can now see what things we can do as individuals. It can be farming, it can be businesses, it can be so on and so forth. But we are here, it's a start, and let's help each other rise up and develop. Yebo babe Simelane. Bekunginaba abantu bami lababili, so unike nangulam akachubeke lamasule sidaba sesigcina nalama gentlemen. Utangibulala babemgadi. Mina ngilakutheni how can we nciphisa i-rate of unemployment eSwatini? Well, bengihleti nje ngilalela konke lebenikusho. You guys are raising very good points on skills development. And phindze ngicela kuqhubeka ngi-encourage abantu labasha to continue with the vocational skills education because ilakutheni lama vocational skills education, labo plumber bethu, lama electricians bethu, balimisi bethu, they also doing something for themselves. Ngibo labatosicasha, ngibo labo bantfu labathi one day they're going to open organizations ema companies and all that. Asibathathe seriously, sihambe sibagcugcutele nebatali bethu emakhaya ekutheni mina nangithi ngifuna kuba ngumagesana, angisho ukuthi angati esikolweni ukuthi kuhamba njani. I know very well what I want. Maybe one day ngidovula a company letokucasha khona labanye bamfu. So it's wise that we sikushayele isandla kwenta ema-vocational skills education. Siba-encourage nabanye bamfu, phindze singababukeli phansi lo muntu lothi yena uyi-plumber per se, because that's the very same person who's going to hire you, who's going to nciphisa ematfuba nciphisa i-unemployment eSwatini. And off topic, there's this live stream that this thing is being streamed live, and I'd request each and every one of you to share it with your friends and my contacts in, so that they also take part in those conversations. But my comments abo under the comment box section. And you've been given a Wi-Fi password, so take that and just share with your friends. You're not going to lose anything. So please kindly do that. Thank you. Can I take one last better off? Siyabonga bekunene sebashito kuhle kakhulu. Mina nangibukako kule minyaka letako impela sidabe sisetulu kakhulu emva kokubona ukuthi usachubeka le minyaka i-kingdom thine la siyakhona, sesiyakhona ukuthi singanaki le education too much, but sesiyangena practical into business. Lokho kusho ukuthi awu kuyabonakala ukuthi kusasa ngila ukuthi ngiboleke imillion, ungiboleke ungakhali nje ngingakakhulumi. Ungaqala uyithinze le ndzaba yemali wena ngide nje. So kuyabonakala ukuthi sidabe sekulenye level malangeni. Siyabonga. Okay, he says we are not only relying on education, but practical skills to help us do well in business, and we'll be able to approach funding, financial institutions to request for seed funding for whatever we are starting. Okay, can we move on to the worst off? I'll just take 5 of the worst off, or 4 of them. Worst off, there were people that were saying they were worse off, but there were few, yes, there was Sisi here. Who was the other one? Worse off, why do you think it will be worse off? You're saying worse off, why? Why do you think things will be a bit worse off? Yes, there's Putu here. Baba Smelan. Who else? Who's my next? I need your hands to know what's labe bathe worse off. It's fine, we'll take the two. Ngasini. Yathi mina ngiva ngazothi sidaba esiwesi. Ngale ndlela sinebantu labasha singafuni ngakhona kuvuka siyosebenza. Yathi nebantu labasha sifuna ukuvuka siyosebenza. Have you noticed ukuthi le makhaya le nasingefika nje nyana bantu ngani baphuma engutsheni. Ngiphi insimu longayihlakula nje uma uphuma nyalo engutsheni? Ngiyanibuta. Kude thina abantu abasha sifuni ukuvuka siyosebenza. What we think of the government will hire me, the government will hire me. And top of that, sinenani labasha sigcwele la ngephandle. Nakungathiwa nje kuyavulwa namhla etshwaleni, na ungefika la, 90% of labantu abakhanza la ngekhathi between the age of 12 and 35, not even 18, 12 and 35. So sine labantu labasha, angathi ukuthi singenza njani, angathi ukuthi nifuna kwentiwa njani nebantu labasha. Asifuni kuvuka sinesosebenza, asifuni bamba sonke. Ngiyabonga, bhuti wami. He thinks it will be worse off in 2045 because of laziness of the young people who do not want to kick off the blanket and go out and work. And then he says such places like bars and taverns, you now find 12-year-olds to 35, which is the category of young people instead of even 18. We need to change that if the situation has to change. Thank you very much. And yes, Sisi. Ngiyabonga, ngithi nje anginanatele lokhu kushiwo ngubhuti lapha. Kuthi thina emaSwati sitele culture yekuthi what can I be of service to my community. Sifuna kwentelwa most of the time. Kude umuntu longathi ahlanganise nebangani bakhe, ngiyabekisa. Asihlanga kuthi ku donate timphahla longatigcoki kuphiwe laba less fortunate. Sitele culture yekulwela impilo. Sinale employment mentality le yesalary, ukuthi ngifuna kucashwa ngumuntu ngihambe ngiye emsebentini. Ngiyalo njengalesikhathi se-COVID kube sekunyuka kakhulu nale employment, kwase sekukhathwa kakhulu nale employment, bantu babuyele emakhaya. So because sitele culture yekufuna kutisebenta, usilimete kakhulu lengcondo because sonke silwela kungena e-university. I'm not saying it's wrong kuba nema-degrees nema-masters, but le mentality yethu akusiko kufuna i-knowledge ukuthi ngifuna kusasa kutisebenta. Kufuna i-knowledge ukuthi ngifuna kuyocashwa, ngitohola kangcono nge-degree yami, ngitohola kangcono nge-masters yami. So kuyasilimata lokho kakhulu. Ngiko ngithi mina ngibona ngathi kutoba worse off singafiki kule ngcondvo yekwekuthi mina yini lengakwenta mina ku-create i-employment, because ku-create employment awugcini ngekuticasha wena, ugcina ngekucasha labanye. Kuthi i-vocational training ingacali letulu kuma-higher grades, icale kubo form 1 ema-high schools laba sesebancane khona, as lo muntu ayenda atibonele ukuthi ugood kakhulu ngakuphi, athi nakaya e-college abe sekangcono lokuthi what can I do. Nale mentality yekuthi bantfu batothini isilimete kakhulu, because thine bantu abasha asifuni kumaketha because kuba ngiloko bantfu batothini, asifuni kufunza. Nyalo i-technology iyashintsha the way we do things, nyalo sekuthengwa online. La kaNgwane nje I'm still yet to find umuntu lo business through online, kwekuthi you can use i-app yami nithenge timphahla, nithenge kudla. Sisesekhashane kakhulu, side nabo bo GPS kuthi nawuhamba ungafaka kanjani imoto yakho ikufake egedeni lemuntu longayikito. Sisesemuva kakhulu, so we need naleyo training la kuma communities because not everyone can afford uya e-college afunze the basic skills e-computer. So we need nala kuma etinkundleni kute bantfu labafundzisako bafundzise nje through i-theory ukuthi what can you how can you main i-computer, ukuthi ungenta kanjani, ungenta kanjani. So siyitele knowledge kahle hle, hayi ngoba labanye bangafuni yini, but kude le mali one ukuthi angayi college ayofundzela how to use bo computer or technology. So how can you manipulate i-technology if you don't even have the means ekuyisebenzisa? So naloko sithi asikubuketeni kakhulu ukuthi what can we do really to improve impilo tethu. Ngiyabonga. Okay, please be aware that we need to be live on the mic because we are live. Make sure that the mic is close to you. Okay, she's bringing an issue of let's change the mindset of always having handouts. Let's change the mindsets of wanting to just go to university and be employed. Let's look at other opportunities and seize them. That will help us bring the economy that we want as a nation. Let's change our mindset. Let's not go to the mainstream that we know, but let's change our knowledge. Can I give it to the last Pagam? Okay. Sanibonani. Can you be the last? Because I'm moving on to the next question. Yes. Mina ngithi sitoba worse off because since it's in the like isisho, we are the future and we are the solution. Lokwenteka la eSwatini, bantu labadzala lekumele ngabe sifundza kubo abafuni kusi-involve. Kuma decisions la involve thina. Tawukhandza ukuthi le ema parliament igcwele bantfu labadzala, kanti in the next coming years kutabe ngithi thine lesiphethe lapha. How are we going to learn ukuthi kumele sente njani if bona bangafuni kusi-involve? Tawukhandza kunema issues la involve thine, sitawutshela ukuthi indzaba ikagogo, bantu labancane ayisabangeni. Ngikhuluma ngento lebesiye kuyo enhlangano, siyokhuluma ngendzaba yethu thine youth ukuthi bayasibulala, anendi lutho, basitshela ukuthi indzaba naseyikagogo asingeni thine si-youth. Sitawu-developa njani ke nakwenteka kanjalo? She thinks we will be worse off in 2045 because youth are not involved in matters that concern them. In parliament, we have old people and there's no youth represented. And when they raise issues that concern them, like the issues of youth killings, they are told that once the case has been taken further to a higher authority, they cannot intervene in that case. So they would like to be a part and parcel of decisions made, especially on issues that affect them directly. Thank you very much. Can I move to, I'm sorry, you will put in this one that is following. We will put it on as we look at the vision. 2045, what's your vision? Young person sitting in this room, young person the future, young person the solution, young person Kafishane important ufuna kube live lelinjani noma ngumhlaba lonjani nga 2045, owakho lo idea? Lo lombonako wena muntu lomusha, futhi lo mhlaba ungawucabangeli lomunye umuntu, ucabange wena as part of nayo le solution yawo. Kunesandla lana, baba Emgadi. Ngibona ukuthi okay, ngifuna ukuthi kube indzawo la kutaba khona nema opportunities ekusebenza lamaningi, because le unemployment ngiyo lesihlupha kakhulu. Ngiyo nje le inkinga kakhulu. So nakungaba ngindzawo la kunethuba emsebenzi, wonke umuntu atoba busy, ngoba lokuhlala lemakhaya ngiko lokusena ngase siyahlanya, hayi ukuthi asiyahlanya. Kunokuthi side lesingakwenda. Thank you. A future with employment opportunities, a future that keeps people busy. Be mindful that you will not be young then, eh? At 25 to your age, this is where you'll be. What's your vision They'll be for the retired country? at 55. Please speak. Ngicabanga ukuthi Sondzela bhuti kancane. Yes. Ngicabanga ukuthi ngaleso sikhathi leso ngitabe ngisembili kakhulu ngekunaka, okay, ngekubuka le mindset lesesinayo nyalo njengabantu abasha. Bese ngikunaka lo muntu bekanaka ukuthi kuze ukuthi impilo ibe ngcono kufuna ukuthi acashwe, but namhlanje inqumbi yabantu labasha sebanawo le change mindset ukuthi Sibusiso, sibalekele. The batteries. Sorry about that. Please Yes, ncesini. silence your phones. Yes. Ngicabanga ukuthi sidabe sikhashane kakhulu nga based kule ndlela kwenteka ngayo tintfo nyalo. Nyalo nje lengikubonile ukuthi i-information seyiyakhona kufika encumbini yebantu njenganyalo nje. Le sekuyakhona ukuthi abantu labasha ema ideas bangawatfola melula. Nangibuka itolo bokhanza kwekuthi umuntu lomusha ulwela kwekuthi ngifuna kuye tertiary, nangabe ngingakayi tertiary vele impilo yami sekude, sekuthi ngiyosebenza emafemini. But nyalo nalaba laba labatholile lithuba lekuye tertiary, akusiko ukuthi bafuna kuye tertiary kuphela, but bafuna to get i-capital such that noma sebabuya khona e-tertiary they come up with a change mindset ngokuthi how can they come out with ama-ideas ukuthi bangakha imali, not ukuthi baholelwe kuphela, but bafike la khona basebenzisa lokusebenta kwabo kuba i-advantage ukuthi bangasusa emabhizinisi. But ngicabanga ukuthi sizabe sembili kakhulu ngaleso sikhathi leso. Ngiyabonga. Okay, his vision is to have tertiary institutions that produce a caliber of people that come up and think of making money and not just being employed only. Yes, sis, and then Ngiyabonga. Mina mangibuka i-future in the next 45 years, ngibona kutaba umhlaba noma indzawo lapho khona abantu labasha banemathuba labaningi emsebenzi. Lokunye lengikubonako, ngibona lokuthi ke tindzaba tema conflicts emaveni lahlukahlukene titabe setinciphile ngekubuka kwami. Nakufisa kwakho. Sifuna ukuthi wena ufisa kube njani? Ufisani? Kunala babe Mgadi makafiki lapho bekunala nala, then songangiyela le. Sanibonani. Ninjani? Niyaphila? Ngisukuma. Sanibonani. Ninjani? Mayingibahle guys. Yi-youth yakangwane lena. Maye kumnandzi la kangwane makuso. Yathi kuhle kangwane makanjena. So mina ngi-invitiwe. But I do want to just say something before you guys keep going with the conversation. It's beautiful, right? So, umhlaba, umile, everything is at a standstill. Do you guys know the size of the molecule that has brought the world to a standstill? Can you guys see that? Le particle yale mvo lesimisile incane kunale mvo lengiceda kuyifutha. Right? And that is what we're dealing with. That is what has brought the world to a standstill. Right? It is a global mess. Tintfo atikhoni kungena eboda. Umhlaba umile wonke. Uyahamba uye ensimini uyawulima. Kude lotawutsenga. Kulukhuni nje, kulukhuni kumuvisa tintfo nyalo. Okay? So, you young people are not at fault. Okay? Yabona? Anivilaphi, yes, kulukhuni, it's just a mess. Okay? But right now, what is happening is Hulumende ne UN are at the mitigation, what, trying to figure out how we can then move forward with the problem that we have in hand. Okay? So, that's where I just want to kind of have your mindset. Ne? Hayi ukuthi khona lapho nihaza khona or niyavilapha or anything. That is the problem. The problem is this thing is really small and it's brought the world to a standstill. So that's where your headspace needs to be at right now. Okay? Ngibisele Can we kuwe. Thank you so Angibuyeli, ngifuna le vision. What's the vision for 2045? Ungamuki Mngadi. Akasinike vision yakhe. I-vision ya 2045 for me is that we use the opportunities that we have. Isihlalise phansi angithi lemvo lesinayo, lesitila nayo nyalo. But we do have opportunities. The UN literally has university courses online. You understand? They have university courses online. Now, with the support of Hulumende wethu, it is okay to say Hulumende. You understand? You have parents who are taxpayers. Kwa wena nawuthenga ubhadala umthelo. It is okay to cry Hulumende. It's a global pandemic. It's a problem, okay? But now the question is, how? How do we get the help? How does the help help us in such a way that siyafika one ku 2045? And sifika sibantfu labangcono ku 2045. That's where your headspace needs to be right now. Kude lo vilaphako. You can't push the blame. It's not that time. The time now requires us to figure out a solution. And the solution is we will need to kind of be easier on each other, right? Moving forward. Ngiyabonga. goes. Vision online courses are available. That's what is talked of. Ngubani lo lomunye munye wekugcina mkade wema we-vision before we move on to challenges? Lona wangafiki. Asibonge. Mine ivision yami for 2045 kwekuthi umhlaba wonke ube sowune likhambi linye noma umcondvo munye wekukhona kwenta tintfo ngekubona ngeliso linye ngekuthi emave onke singaphila kanjani. Lokunye phindze i-education ibe equally nekuthi sikhone kufundza, wonke umuntu abe asakhona kufundza ngabongcondvomshina, tonke nje tintfo sale tenteka ngetindlela lesetilinganako njengemhlaba wonke, kukhona nekubenefitha nebantfu labaku-rural nabakhona labala kubo ema-urban areas. Lokunye ku-health, kube nendlela yokuthi sikhone kufinyelela emitfolamphilo, wonke umuntu akhone kufinyelela emtholampilo, noma ngabe ude imali noma ngabe unayo, but wonke umuntu abe equally ku-healthy. Nalokunye sikhone nekuthi singumhlaba wonke silwe nebuphuya. Buphuya ke akusiko bungacali kwekuthi bucala kithi, singabendi futhi ukuthi bucale kithi thine, akube ngithi lesikhona ukuthi siphume silwe nabo kuze sitokhona kufinyelela kwenta tintfo letitsite, sikhone futhi ku-achieve tintfo letitsite, size sikhone phindze sikhone kusita labanye labangakhoni kutisita, ngoba kunebantfu lesinabo la emhlabeni wonke jikelele laba disable. Asisho ukuthi uma ngabe udisable awukhoni kwenta tintfo, bayakhona kwenta tintfo letitsite, but kukhona la kufuna ukuthi thine sibamfu njengemhlaba noma sibamfu njengebantfu labasha, labo bantfu labo sikhone ukuthi sibasite etintfweni letitsite kuze bafinyelele ekutholeni tintfo letitsite. Ngiyabonga. Okay, she's saying she sees her vision being technological advancement and access to proper health facilities, as well as being able to overcome poverty. And I'd like to stop there because of our time. We are being timed here. And now we move to the challenges. What challenges could possibly block or, yes, block what we see as a vision? What could be the possible challenges that could affect this vision that we have? Bhuti emuva, and then Mabela, and then three. That's four. Please get straight to the point and be short and sweet. Siyabonga. Ngicabanga ukuthi lokungaba ama challenges lokuvimba ukuthi 2045 singabe sezingeni lelikahle ukuthi uma u-understanda i-development yakangwane, sicala emphakathini, siye enkundleni, then senyukele ngetulu, but le emphakathini la kungikhona khona kusuka khona le lesithi development kusehleli. Okay, thina abantu abasha asikho nje, total asikho and as involve yethi le ntuthuko, le development ifuna isuke le emphakathini, yenyuke ke ngetigaba ngetigaba kuze sifike la sithi sitibona sikhona khona. Fanele kuqale kulungele ku-foundation letimphandzeni. Timphandze nangabe tingadvonsi lokungiko, angicabanga ukuthi nalesihlahla singakhula kahle. If singalungisa le ngaphasi, thine bantu labasha sibe involved etintfweni letentekako at community level, ngicabanga ukuthi going forward singaba matima kakhulu. Ngiloko nje ngifuna kusho, angifuni ukungena kakhulu kuyo ngoba hey. Our structures as a kingdom starts from the constituencies up to the urban setting, which is municipalities. And if we want to see a future or a vision, it would mean involving young people from the constituency level or community level upwards instead of top-down approach. That could be what could be blocking our, or could be a challenge for achieving our visions. And there's one more person here. Ngicabanga ukuthi mina into lengasibloka ukuthi mase kunelwati mina bese angisafuni ukuliniketa lomunye noma mase kuna something in my hand ngingakushare nekuthi ngikuthole njani. Nekuthi ngingakusita kanjani. Bantu labagovuka nje ubathe njo lento yena kube nalona eyadi ngase ichubekele phambili. But ke umuntu ahlale nangalo ukuthi lento ide ngaye, akafuni naye ukuthi explore. Kusiniketa tinkinga lento letinjengaletho, especially mase sihlangene. So ukuze kulungiseke kona, ngicabanga ukuthi nina njengoba nivamise ukusihlanganisa kanje, nathi sitawuzama kuhle sibahlanganisa lela sibuya khona, sifundzisane ngalokuthi hey, emalangeni kunemfihlo la kuphaneni nalokunikana tintfo, cause ugcine vele lento yakho igcina la ugcine khona, cause i-idea yemuntu mayodwana vele ayivami lokuchubekela phambili kakhulu. So njengoba nathi sichashiwe nje, kunemvulo waplana lento. Siyabonga. I have one minute left. Information sharing is important. It could be a challenge that can block us. After receiving information or having learned something, the importance is sharing it with another person so that she can be helped, he or she can be helped as well and use that information. Yes, good. Eish, lengicabanga ukuthi okunye kuyasibulala ngiloko kwekuthi sibantfu labasha asikhoni ukuthi siticabangele tintfo. Ngitawubekisa ukuthi nangabe utawubona baba kamakhelwane aphumelela ngebhizinisi yetinkukhu, nawe ucabanga kwenta ibhizinisi yetinkukhu instead yokuthi wena ngawucabanga kwenta kudla kwaletinkukhu, wentele ukuthi utothengisela yena, nawe utaba nemali. Shothi kahle kahle thina sehlulwa kusebenzisa i-creativity lesinayo. Okay, lack of creativity could be a challenge. Instead of doing the same business as your neighbors, find your niche and grab that opportunity and run with it. One last one, because I have to move to the last question. I have one, literally 2 minutes when he kills me. Lawanye ama-challenges lesiwafeyisako sibantfu labasha ngulenkinga yokuthi asikwati kufuna ema-resources, asikwati kumobilize for ema-resources, asikwati ukuthi sizophuma sinconcothe kuphi, asati kwekuthi ngithi nangifika nginconcotha, ngifike nginconcotha kubani. Kani nangingaba nalama-platforms okuthi sifundzisane nje sibantfu labasha, nabe uyati wena ukuthi e-youth fund iphumile i-funding, applywa kanjani, fundzisa nalolo munye phela ukuze atoyitfola le ndlela yeku-outsourca lama-resources. Lokunye kunanankha ema-policies langavumeli bantfu labasha, they do not favor the young person. Khona nje lokuthi khona uyangena nje bakutshele ukuthi umuntfu lomusha asimthembi, wena utothatha imali uyidlabhadise kuphi. What happened to trusting the process? Nabe angithembi, ngifundzise phela ukuthi ngitowati ukuthi ema-resources ngiwasebentisa kanjani. Ngiyabonga. Okay. Young people do not have information on how to access resources that could help them in whatever they are doing. And some policies do not favor young people in a way that they will not advance or give young people some financial assistance. Let us educate the young people to know exactly what is needed of them in order to be able to access those financial support that they need. Thank you. Okay. Ngicabanga ukuthi lokunye lokuyi challenge kakhulu i corruption, like wayimention asisilapha. Esikhathini lesinyenti ukhandza ukuthi sibani labasha noma besingathi nje siyahlangana la kuba khona lesikwendako, ukhandza ukuthi laba labayifuel sibethembile sababeka ngaphambili kwethu bangabe basathembeka. Nasingalungisa nje indzaba yokuthi noma ngaba kwethembile labantu, maybe ne-knowledge letsite bakubekele ngaphambili, sale bese uyethembeka phela kulabantu, noma ngakuthiwa maybe usetimalini noma yini. Nasingalungisa nje indzaba yekwethembeka kwekuthi abakakubekeli kwekuthi bese sewenta ama-dodgy games le kule nanguleyo, uthembeke noma ngabe akakwethemba kumbe unelwati lelinconywana kunabo, maintain nje indzaba yokwethembeka, because i-corruption ngiyo lemoshile. Labanye bacale kahle but base babeka abantu labathite ngaphambili, bakathi labantu ababekela ngaphambili abasathembekanga, kwalimata wonke lo msebenzi lomuhle nale micondo lemihle lebebeta nayo. Ngiyabonga. Corruption can be a challenge, and those that are put in a position to represent young people have to be trustworthy and do what they have been sent. Thank you. I think it is by not addressing the importance of art in our communities. I think i-solution yalapho kungaba ukuthi kube nema-life and career coaches kulama communities esiphuma kuwo. For an example, let me say sengicedzile esikolweni, sengifuna kufundzela, sengiyahamba, mengifika laphana ngifike ngikhetha nje i-career mhlawumbe something that is not in me, ngeke ngibe nethando lokwenta lo msebenzi loyo. Each and every time when I supposed to wake up in the morning or at night and do my work, ngawenta just for the sake of ukuthi ngiyahola, but the real fact is angisendeli ukuthi ngiyawuthanda lo msebenzi, sengendela kuhola kuphela. I think that is another. But he's saying the challenge he sees is that of not embracing art as a career. There should be mentors and in communities that mentor people that want to do art, to venture into that address. Can we move on to the last question? What do you think the UN role is? Once in a lifetime opportunity. And I How think, can global cooperation, in particularly the UN, better help manage the challenges that you have raised? I know some of you have come up with a solution while we were raising the challenge. And then, what do others think? Yeah, my sister was actually mentioning that we were live, so our UN colleagues are listening. So now we want you to tell us, as the UN, how can we help to manage the challenges that you've mentioned? So now you're addressing yourself to UN chief, our colleagues in Eswatini, or those who are listening and who are preparing reports. So we want you, the voice from you, to tell us how can we help you manage these challenges. Yes, Namaste. Thank you very much. It starts with kufaka bantfu labasha ndzawonye ukuze sitotfola letinkinga. It starts with these kinds of setups, these kinds of dialogues. First things first, ngaba kuhle ukuthi sibe nawo nje, angabi ngekuthi si celebrate 75 years while UN, singabe ukuthi siya halalisa ukuthi UN sohambe sigaba lesingaka. Maybe just once in a while sihleti nje sithulile nje kuyi normal day, singa celebrate 75 years of United Nations ukuthi usophilile. Kube nalama youth dialogues. Kungabi nekuthi kune COVID-19 asesibuke ukuthi batosita kanjani bantfu labasha. Asisinje sihleti nje kuthiwe you are invited to a youth dialogue. Nalokunye kokuthi that these organizations lakhona lesingawa lesiva ngathi awekho serious because atfolakala emaphandleni, they're from the grassroots of the country. These organizations, trust me, they have quite concrete and kunetintfo lama challenges labawafacako because bona ngibo labahamba baya ebantfwini, lawo ma organizations lawo, lebo tinhlangano tebantfu labasha, ngibo labahamba baya le bantfu le lemakhaya le emiphakathini, batfole letinkinga, but abati ukuthi batoti developa kanjani, batosuka njani lapho. So it's wise that the United Nations take note of that, because that is where they're going to find these challenges and they're going to find the solutions as well. And kukhona lokuthiwa ma-youth consortiums lapho khona sibantfu labasha sifike khona, sifike sikhale, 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 sibhodle, sibhodlise inhlitiyo, sisho tinkinga tetfu. Take note of that as well, because that is where we bring forth our challenges and also the solutions. I thank you. Using the forums such as these to dialogue and get the issues that the young people are bringing to us, not waiting for a certain commemoration or celebration to get the issues out of young people. Thank you very much. Yebo, sis. I think kungaba kuthina singachubeka nje kube nekubambisana phakathi kwemhlabuhlangene nahulumende welive, especially etindzabeni temithetho, your policies and your bills. Sichubeke sibambisane to ensure that youth participation and involvement is enhanced. Ngidawubekisa nje, sidabe ku discussa i-youth bill, so kungaba ngilothi sichubeke nje kube nalokubambisana kulolo hlangothi to ensure that young people are recognized and their skills and as well as unemployment iya-addresseka and all the likes. Okay, continued the cooperation between the government and the UN in ensuring that. laws and policies that affect the youth are taken into consideration. Cha, bakaNgwane. Kulendlela lengiyibuka ngayo, UN kumbe babambisene nabo bonke leto tinini tenkosi, abangasilaleli nje kuphela. Abangasibiti nje bafike basihlalise basikhulumise bevela amaphuzu, emva kwaloko bangayi kuyowasebenza. 'Cause kutawufana nekokuthi ku-waste ama resources. So ngekubuka kwami kutaba kuhle kokuthi lokhu labatakuthola la bahambe bayokusebenzisa, kungabi njengokuthi kumbe bathatha lolo liqwaningo. Amen. Whatever has been spoken or contributed by the youth, let it be taken into action and not just another dialogue without action. Thank you. Thank you. Just to add kulokushiwo ngubhuti ukuthi cela ukuthi bantu labadzala basibambise. Ngicela ukuthi ke mneke sicela ukuthi nathi sibantfu labasha sibe nalomuntu lomusha lesingakhona ukuthi siye kuye nalama organization ethu lamancane, sikhone ukuthi sithi nithi nisibitile sathi so cha, sawenda sende sikhulumise, ahambe ayosibikela bese soyabuyisa impendulo ukuthi wo kuhambe kanje, kwahamba kanje, kunekuthi sibuye sihlangane, because nathi siyahlangana le emakhaya sathi ukuthi okay, uyile wabuya, ubuya nempendulo lethi. Okay. Continuous communication between the youth and the systems that are in place, and then using the young people, whoever is representing them, to carry the message through and take back the responses to the young people. Thank you very much. You will have an opportunity, Babe Mngadi, of sending, if you have more of this, it's allowed. You will be given a website where you can actually put on more of your responses. But this is where we end. We end as a group. You have spoken, we have heard, and we are passing on the message. And we have heard clearly that you're saying actions after the issues have been spoken. From me, I'd like to thank you very much for your time and cooperation. It was always a pleasure to work with young people and your energies. So who are we? What are we part of? Solution. What is important? Our voices. Thank you so much. Can I hand over back to And Baba we've heard those voices. Thank you very much. Ngicela simshayele tandla make Phiwa. Ecaleni nona sicala besithe sicela ukuthi nikhululeke nikhulume, and I'm happy that you did that. We may look like we are a small group, but we are representing a whole lot of people, and some of them have been joining, as I think my sister put it rightly, that let's share this discussion further with our social media. Let's engage more. The dialogues should not end with this one. For us as the youth, some we will be invited by you. Some we can initiate from our side, but I think it's even more interesting when you invite or ask for support as young people that you want to have a discussion, and possibly you need this kind of support. So thank you very much. This is the kind of life that we want. We want more of your involvement from the grassroots level, and I think that point was clear. You cannot do anything without involving us. So thank you very much. I want to end here as well, before I spoil all the discussion that we've had, by saying this is not the end of it, and be on the lookout for more. I think you guys, maybe data issues may be an issue, but be online. Most of the discussion is happening there. Also, as a request, we will try and do it now. But if you go to un.org/UN75, you will find a survey there where we are requesting you to participate in. That's a global survey. So www.un.org/UN75, UN75. So that's where you'll see a lot of what we're discussing here today, even from other countries. But more importantly, we want you to go and participate in that online survey. The survey, I think, is going for 400,000 participants now. At the end of the survey, you can actually see what other people think after you've submitted your own. So you can actually see if you are in line, what is everybody else thinking around the world, and then you can say, oh, well, my voice or my opinion is not among the popular opinions, but it's there. What are the majority of people saying? So we ask you to do that. So at this stage, it's the end. We will end nicely as well. We will try. My colleague will guide us outside. Usually we take a photo since we've been in this venue for more than one day. Outside there's a pool side. So we usually take a photo there. We'll try to arrange nicely that we can all fit without anybody drowning or being pushed into that pool or those pools, because there are many there.